Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura kontinua hametin kooperasaun ho média nasionál sira, liuhusi partilla informasaun ministériu nian ba iha públiku. Diretór Jerál Juventude, David Tomás de Deus, ba jornalista sira iha programa Kafé Hamutuk ho média sira iha Salaun Magna, Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Lecidere, Segunda ne'e dehan, enkontru ho responsavel no jornalista husi média nasionál sira hanesan programa ida husi Gabinete Informasaun nian. Di'ak, enkontru ida-ne'e programa ida husi Gabinete Administrasaun Informasaun nian. Ne'ebé programa regulár ne'ebé ita halo hanesan atu diresaun jerál sira, liuliu programa sira atu informa ba públiku kona-ba programa sira mak halo durante tinan ne'e. Entaun, ba ohin ita ko'alia kona-ba asuntu juventude nian. Ne'e mak ha'u esplika ona, ne'e baze ba juventude Timor ne'e, hanesan ohin Konstituisaun mai, ita mai ita-nia polítika nasionál juventude, ita planu nasionál juventude, ita ba planu anuál 2024. Iha fatin hanesan, Koordenadora Gabinete Informasaun no Komunikasaun, Aida Soares mós hateten, programa Kafé Hamutuk ho média sira-ne'e hala'o ona ba dala rua. Programa ne'e hala'o ona ba dala rua, la'ós foin dahuluk, maibé tinan uluk mós ita hala'o tiha ona programa ida-ne'e. Ninia objetivu maka MJDA ninia servisu hotu ne'ebé MJDA halo atu sosializa ka atu disemina ba ita-boot sira kona-ba ami servisu hotu ne'ebé mak hala'o iha Ministériu Juventude, Desportu, Arte i Kultura nian. Iha atividade ne'e, barak liu ita-boot sira sei akompaña hanesan ita tinan hira liubá ita. Maria Tavares, STL News.